Amasan hitobang phat pha eimusah uva, lhagao lam hil aban chal kit thei ta dinga damna eimusah uva Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni in kineosah chungchang thu ana sei u hitin. Hiche na dinga chun Philippi bung 2 chang 5 hin simdoh inge kati. Christa Jesu a uma hiche lungput chu nangho sunga jong neiyun. Athutheng isimdoh naupan phatthei eibohpeh kit uhen lang. Nitina Christa toh ibah theina diuva hin, Christa lungput bangbang chu eihon jong iput u angaijin ahi. Ahileh, Christa lungput chu ipi ham? Bible chang isim u hi aban lam chu isuhsim ahileh akimun ahi. Hichea Christa toh ibahna diu, ama lungput bangbang iputna diuva kisei chu ipi ham iti ahileh, sohlim kiti hi ahi. Hichea isei nom u chu ipi ham tileh, Jesu Christa hi Pathen ahin, a Pathen alaltouna ama hina ahin dalhah a, ama hina sanga nemjo a, ama hina sanga midang joh akhohsahna akimun ahi. Ama hina khohsah louva, midang hina joh akhohsah a, mite noiya ama sanga nemjo ho noiya ahung kumlhah a, mite akhohsahna pa chu iseidoh nom u ahi. Chule vana kona ama hi hung kum ahin, asemsa mihemte bangbangin ahung umin, dangchah le gilkel ahung thoh in, mite musit set in, mite seiset in, genthei hahsatna jat chom chom ahung thoh in, Pathen thoh dia kilom lou tampi ahung thoh in, thina chan geiyin kineosah tah in, miho anga paopoh louhelin thina chu ana toh in ahi. Mi bolthei tah nahi maithei ahi tunia hi. Nahina khamkhama bolthei nakisah a, nakiletsah maithei ahi. Min akiletsah e eitiu jongle, eiho jong inom jeh pouvin. Ahivangin kineosah nom lou. Kineosahna hinkho hi inei nom kit pouvin ahi. Hichu chu ahi ding dol ahipon ahi, eiho Christian tahsan chate a dingin. Tahsan chate chonna ding dol le alungput ding dol chu ahipon ahi. Kineosah inlang, nahina sanga nemjo in hinkho mangin. Nang hina sangin midang ho adin hinkho mangin. Nahinkho hi midang ho adin ngailutnan natong jingin. Hichu chu Jesu Christa mel iputnau, ama lungput eiho sunga inei u chu ahung kilandohna ding chu hichu chu hung hi ding ahi. Ahina thei chana kineosah a hinkho mana, mite mitmu a dinga jong, Pathen mitmu a dinga jong kineosah tah a hinkho man ding hi, leiset hinkho phat chomcha inei sung uva hi eihon ibol dingu, Christa mel iputnau, leiset chunga mite hon eiho a kona Christa mel amudoh theinau, phapen, hoipen, lampi phapen chu hung hi ding ahi. Jesu Christa jong chu hitobang ahung thoh chu phat chomcha ahi banga chu, eihon jong chomcha bou ithoh diu ahi, hiche leiset a hi. Kineosah hi thilpha ahi. Akineosah ho min angailun, akineosah ho min apahcha in, akineosah ho imu teng uva ahile, amaho chu akiotcha jin. Ahivangin, eihon, eiho hinkho ahin, kineosah tah a hinkho man ding hi hahsa isa mama jing jiuvin ahi. Mi eikoma ahunga, kiletsah tah a thu asei a, kiletsah tah a thil abol teng le, imu nom pouvin, ihoupi nom pouvin, tha ding chan geiya jong lungthim akipu jin ahi. Hinla kineosah tah a hinkho hin manga, ikoma kineosah tah a thu hung sei a, eijabolna neitah min hung bol ding ahile, akipahcha in, akingailu in ahi. Hiche tobanga chu, in jong midang ibol ahile, min jong eima chu eingailut ding ahi ti chu ihesoh kei uvin ahi. Ahivangin atamjo in, kineosah hinkho hi apha e ti ihet vang uvin, ikineosah nom ji pouvin. Hiche jeh chun, hiche kineosah le kiletsah kiti hinkho hin, ihinkho sunga hin, gal lentah nitina hi idou jing u ahin, hiche teni hi kidou jing ahin, thilpha lam chu ihet vang uvin, apha lam itongdoh thei pouvin. Hiche jeh chun eiho chama boldoh thei ding le eiho chama hat thei ding hilou jeh uvin, Christa mel iput nau, chule Christa lungput eiho sunga inei theina diuva chu Christa mama toh ikitho uva, Christa puihoina jal a, Christa thununna jal a chu hiche chu itoh molso uva, inei thei uva, iche jing thei diu ahi. Hijeh chun Christa lungput, kineosah, kinemsahna lungput chu eihon jong nei u hite. Eiho sanga lenjo, eiho sanga thilbol theijo ho anga kineosah chu nom nante. Ahinla, ei sanga nemnung jo ahung hi tengle, ahilou ahile eitoh ikibahpi ahung hi tengle, hiche a chu ikineosah, ikineosah lou, ikinemsah, ikinemsah lou, hiche chun eihin phondoh peh uva, hung kimuchen ding ahi. Hijeh chun alen aneo, ahao avai, aching athem khen louvin, mi jouse angsunga, mi jouse mitmu in kineosah tah in hinkho mang leu hen. Hiche a kona chu mite hon Christa lungput ineina pau, Christa lungput eihon jong iputna pau chu mite ho mu thei a hung um a, mite hon eiho a kona Christa mel ahin mu uva, lampi dih chu ahin ho thei uva, ahin muchen uva, eiho jal a kona jong midang hon kineosah ji ahin jil uva, midang hon jong kineosah a hinkho ahin man diu pa hi eiho tahsan chate mopohna lentah khat jong ahi ti iseidoh be nom uvin ahi. Iseidoh ho jouse hi mihemte koi hile achunga khentum neilouva, mi jouse kibangchatna, amaho anga mi jouse noiya kineosah tah hinkho iman theina diuvin, angai jouse Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Kakipah e.